Star Gold Club. Classmate a sa kena. FMF, Secretary. The Taste of the Pacific. The Standing Bull, ma. Let some blessings, set far. Open your mouth. Dua ga mumuma. Tavu ena buka, qai vava ena tawa. Qai dede na marata. Secretary, mu vakauduni na. Dua ga rido cawiri. Tavu ena buka, qai vava ena tawa. Qai dede na varada. Na vale na visatavi na. E vo na loloma, wasea me vale visa. Rua na dola na. Atu bulu ma. Rua ga na dola na. Sare heto lele na. Bili kaya to pate na. FMF ka roti aka. Na vale na visatavi na. Na vale na visatavi na. Na vale na visatavi na. Na vale na loloma na. Na loloma sa dau kau tutulovilia na vale na. Na vale na loloma na. Sa tu sara na loloma, na vatolutolu e sa wasitaki ga na loloma. Sa tu vakalevu na loloma na. Na loloma sa dau tau tutulovilia na vale na. Tai, sa levu dua na paisa. Ia ita. Malina. Sa tu vakalevu na. Tai, sa levu dua na paisa, tai. Ia ita. Malina. O yau boto na keico, tamulegi au na qo. Sa voleka, sa voleka ni devu ta. Sa vo ga e va ta. Ava vinaka ta. Dua, rua, tolu, va. Roti kari ya vai va. Sa oti ga me va vai va. Sa vo ga o ta. Sa vale una visa tavita. Ko na loloma me qele tutuvi me vo ta na batabata. Sa vale una visa tavita. Sa vale una visa tavina. Vavinavina una suele wi Koronubu. Ia. Na vale una turaga na Tui Ba. Sa dua sara na itukutuku. Vadravadra kei sasa. Taka e loma ko. Ko na tale cake ko sara ko ba. Ia rukudu ni ela na momo levu na turaga na Tui Ba. Sa dua vakalevu na. Na vakalevu na, na vakalevu na visa tavi na aviavi ni vua na. Sa dua ga na itukutuku. Na vakatolutolu e sa vakasivitakia ga na loloma. Na loloma sa tautau tutulovia na vakece ga. Na vakalevu na marama levu mai Ba. Na levu suelevu i Koronubu vua na momoriki na nuraga na Tui Ba. Na dua vakalevu na visa tavi na. Isa bis, na vakalevu lavo. Na vakalevu na vio vikoto lavo. Moce, moce tako. Na kana. Ko ivo na loloma me qele tutuvi dro bota na batabata. Sovu mai na. Isa na, ko ni qai sovu mai na. Na qai rito mai ko ta. Na vakalevu. Open your lungs and release your kidney. The taste of the Pacific. Na vakalevu na visa tavi. Na vakalevu. Peace. Na wekaqu, na vakalevu. Ai, sa tamu. Sa loloma yati. Sa tamu tekivu leqa na basi ata. Loloma muni yati wala wele i lepa ni botia. O wala bototia me itagiri. Wala wasa waya sa oca. Sa mai oca. Na ka, na vakalevu, na vakalevu, pani lako. Lako na ono mataka lailai. Na ka na, na vakalevu. Era mo, era toka mani, okay. Sunday. Sigi, tau, tau. Io, sa kilo ka ma. Ma, ma, mi vakalevu na wa, wa. Second phase taki ni wai. Io. Wa, ki. Tavu, vele mu konte na lala tavu. O, io, tavu, e wai te. Alright, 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 alright. Mai, dua mada nomu talanoa i ke, Tai. Au sa lala dua na container. Ala. Vakacagicagi tavu. Vakacagicagi tavu. Sa vo ga. Sa vo lailai sara. Sa vo lailai sara na. Alright. Makauduri. Vinaka na. Vinaka ta. Cala vinaka. Na roti kari a vaiva. Dua ga mumuma. Tavu ena buka qai vava ena tawa. Vakabula mada vei ira sarasara tiko. Isa, vakabula tiko yani vei kemuni na veiwekani. Sarasara tiko mai na yakavi vinaka edaidai. Io. Vakavinavinakataka vakalevu na turaga keirau mai sota tiko qo. O mataqali Mala, na taukei ni bati ni tanoa. Vakavinavinaka tiko vei koya na yakavi vinaka edaidai ni keirau mai sota. Sa vakalevu sara na noqu volivolitaki. E vo vakalevu tu noqu roti nikua ni keirau mai sota ga kei na turaga mataqali qo, e vo sara ga. Io. Au mai tovolea na tolu na roti ya sa bau vakaciri loloma sara. Io. E sotavi na yaca ni kabani qo, moto. Au na noqu lako tu mai, au sega ni vakasigalevu tu mai. Oi, sa rauta. Sa dina. Io, vakaciri loloma. Sa qai mai vodoka sara ga dua na bulumakau. Io. Au basika e dua na Siga Tabu ya. Au raici kemudrau ni nodrau vakoti ni vunau tiko mai. Oi. Au sa via kele. Au qai vaqo, sega, qo lako tiko i valenilotu. Wale, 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 kedaru dau. Io. Gone dau lotu lako tu. Au vakavinavinaka vakalevu na veiwekani ni sarasara tiko mai. Veivuke tiko mai na kena voli tiko na vakaduri tiko na bisinisi ni kawa iTaukei. Dou kilai tu na bisinisi ni kawa iTaukei me duri ga me davo. Io, koya qo duatani. Na yaca ni kabani qo Moso Tavi. E cava? Na yaca ni kabani qo Moso Tavi. Moso Tavi. Io. O koya na bisinisi ni kawa iTaukei, sega ni duri ga me davo. Io. Ena duri rika qai vuka. Sa lako na, io. Au rogoca tiko na gone sa lako dua na basi ya. Dua na basi ya, nodratou lako mai, ratou vakalala vaka dua na container. Io, dina. O ratou na basi ni na Gaundar. Gaundar. O ratou na wekadatou, o ratou dau ciri soko vayawa. Io. Na, ni ratou dau tukuna o ratou ni sau levu na sau ni kakana i waqa. Io. Na ilakolako qo sa rauta ga na bulumakau duri. Kena ibalebale ni via dua na drau vakacaca na roti ratou. Io, mata. 80 vakadodonu na roti. Io. Ni dua na container levu qo, dua na drau na roti e tawa kina. Ia, sa raica. Ia, ni 80 na roti. 80 na roti. O ratou vakacagicagitaka. Keirau mai sota kei turaga na wekaqu ya o Bis. Bis. Mai. Io, Tako, Tako, e? Tako. Ia. Tako, vakavinavinaka sara vakalevu vei Tako na nona sema veiwekani. Ia. Kila na keda na veiwekani, o koya e vasu i Nobu. Io. Oti au qai tukuna vei koya ni o yau ciba tale ga i Nobu. E levu sara ga na veiwekani dau vakamuri Bis tu. Io. Na, ke vo na loloma. Katakata vinaka na. Ka ni yakavi ga qo na. Open your lungs and release your kidney. The taste of the Pacific. Au vakavinavinaka tiko ga na yakavi vinaka edaidai. Kemuni na veiwekani, vinaka vakalevu na. Au rogoca tiko ni dua na kabani mai Nadi sa vakarau mai dreti kemuni qo mo ni lai makete tale ga. Io, na yakavi ga qo na wekaqu. Ya qo na spirit of advertising. O, spirit. Ia, ia. Sa rogo na Kalou ni dau vunia na ka. Emeni. Baleta ni lakolako qo na da duri, na da dave na ka kece, lewa tiko na Kalou. Ia, lewa tiko na Kalou. Kua vaqo na tamata vuku o Solomoni na Tui. Io. Sa levu na ka e vakananuma na tamata e lomana. Ia na lewa e nona duadua. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Ko na nona card tiko. Io, nona card qo. Ko na managing director Muhammad Ayas. Ko na taukei ni kabani qo na Fried Chicken Planet. Qo raica. Na vakalevu na veisotavi na. Na vakalevu ya rua na. Sa lako tiko. Sa lako tiko. Na vakalevu na. Io, raica. Sa lako tiko. Na nodaru roti ga qo, io. Qo raica. Io. Tekivutaki. Qo sa lala dua na container. Qo dua na 80 ya ratou volia vakadua ratou na basi ni Gaundar. Na basi ni Gaundar. Io. O ratou na wekada tu mai Vanua Levu. Sa nia na kana roti. Baleta na roti sa veisau tiko qo, e Vaileu dau teke tale ga. Io. Vei kemuni na se bera ni tovolea na roti qo, ni siko mada mai ni mai tovolea mada na roti nei mataqali qo. Koya dua ga. Dua ga. Dua ga, kokoyo, moce yani. Koya rua na kalasi ni roti au dau volitaka tiko. Ui. Koya na toa vata kei na. Toa vata kei na bulumakau. Bulumakau. Io. Kei na, io, na kena roti kari, ko na sanibela, ko dau lagata tiko na kena serau ya, o roti kari i kaqaqi. Io. Dua ga vakacagicagi. Ko rau vakanuinui vinaka tiko vei iratou na veisau cala e loma ni basi. Ko au dau lagata tiko na nodratou serau. Io, io, io. Ko ratou solia mai na 7 na dola, koya vaka na 20 dola. Ko qai veisautaka vei iratou na 15 na dola. Ui. Na siga ya au sega ni tadra me cakava o Navi, au na vakaya ni ratou tolu na marama ni Suva, o ratou gone tiko mai na last bus. Na vaka ga na last bus vaya mai. Io, last bus, ko na last bus, e? Ko na last bus qai kele ga mai qo. E tolu na marama ni Suva, o ratou duri ga mai, o ratou marai marama beka ni Kadavu se Vanua Levu. Dau vakacani iratou tu na marama ni Vanua Levu me dalo vakuita. Dalo vakuita. Io. O ratou rai kuitataki au beka o ratou na siga. Io. Au noqu curu cake ga yani, au se qai laga tiko ga yani na sere ya. Mo sotavi, roti kari, ika qaqi. Dua ga vakacagicagi. Tou sa duri cake sara ga mai o ratou mai muri, tou kaila mai. Io. Vinaka ta, lima ta. Vata kei dua na tava ya, kamkot ta. Io, ke bale ni ko sa vakacagicagi na kamkot. Sa vakacagicagi na kamkot. Vakacagicagi na kamkot. Sa qai votu ga qo na roti. E? Koya noqu kauta cake yani ya na wekaqu. Io. Au raica ga na kala ni roka ni 7 na dola ya, vaka tiko na 20 dola. Io. Sa koco o ta, sa nanuma sara ga o ta. Io. Qo dua na 20 na dola qo. Se vuka tu ga mai na 7 na dola ya, sa vuka yani na 10 na dola. E vuka tale mai vababa qo, dua na wekaqu e volitaka mai na lima, voli roti. 5 na dola pasitaka mai. Io. Tara tale vei au na 5 na dola ya, vei iratou o Na. Oti ya mai na gauna ya me ratou bau tukuna ga mo na, e ta, e veisau cala ta. Io, e 7 na dola. E 7 na, au pasi yani qo. Tou qai vagaluya o Na. E vagaluya gona o Na, ko na 7 na dola ya. Ciri mai na vitu qai vuka yani na 15. Au sa mani vota tiko na sere ya. Io. Meu vota tiko vei iratou. Io. Io, vinaka ni o dou qai, vinaka ni o qai toboka malua. Au qai, au sa sobi ra i tuba, au sa qai tara tiko na, au sa qai lagata tiko na sere. Dua tale sa tukuna mai qo, kila tale tiko ga o ta na bausi. Io, nona cakacaka sara ga ni ta. Bale kevaka e sarasara tiko mai o Na mai vale. O ta e bausi tale. E ca qo, e ca qo na tauni ni Tavua qo, qo na matai Shop N Save, keirau duri tiko kina qo. O noqu mataqali qo, koya e qai siga Lotulevu qo. Koya wale ga na taledi ni, koya na taledi ni makete koya toka qo vua, koya sa vakarau lai qo. Koya na kabani qo, ratou sa gadrevi koya mai. Io. Ke sa ra vakarau oti na, sa ra vakarau biu toka mada vakawawa na makete i bulumakau. Io, a vakarau qo na makete ki toa. Makete ki toa. Io. Roti, sa lai vuka i kea na. Io. Na. E a vairua. E a vairua. Io. Sega i dua tale na vairua. E nodaru laivi tu qo, e nodaru laivi tu qo, sa 500 sa saravi kedaru tu. Io. Io. E qo, qo, e toka i cake e raica 500. Kevaka o ni qai spin mai Tavua, nanuma vinaka tiko me mai dua vei iko na, e? Dua vei iko na bulumakau duri. Io, au mada ga sa tolu oti vei au, oti qo, au na oti qo lesu cake tale i Suva. Oti qo, au na qai volia tale tolu tale me kequ vakayaqaya. Isa, vinaka sara vakalevu. Io. Na wekaqu. E tukuni tiko vaqo, the taste of the Pacific. Io, io, ka tiko. Au rogoca tiko vei dua noqu karua, o ratou sa cakava tiko na kabani qo, dua na noqu board. Io. Signboard mai Natabua. O ratou na sa veitaratara tiko mai vei au. Ni o ratou sa dau kilai levu tu the, a promise of quality. Io. Ia qo sa dua tani na ka o ratou sa FMF. The taste of the Pacific. Ia, ia, me. Wale taqona na, ia, na.